kuya. Si Jang Jang, paano palabas yung ipin? Show your teeth. Si kuya naman, paano papalabas yung ipin? Show your teeth. Show your teeth. Gwapo. Mukasim. Mukasim muna. Si Jang Jang mukasim. Ay, ang gwapo. Sabi mo na love you, Jang Jang. Sabi mo na love you. Itindayin mo. Sa... Panawaya. Ikaw naman. Panawaya. Yan ko. Yan. Nagdada. Jajang! Jajang! Wah! Si David, ay, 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 ang gwapo. Ay, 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 ay. Pakiyot mo na, isang pakiyot na lang, kuya. Isang pakiyot na lang, Jang Jang. Isang pakiyot. Isang pakiyot.